Rong clear up arong rup tali na sengkan ketalon. Krishna Rajgora piso aphan apran armudde rapi amit hangamata apran charmudde. Students and Youth for Justice matiti hekpen SYJ abitu ngatumpen herang kya mai kangni. Karbiang long life atau Abirta long pen nilai sami juli baby nonar juik tha birtang ton pen. Kedam tang ni pain ko ra trok siar ni denarong CR pathua klamalong rong clear up ningkan ko ra pho joksi rup tali na sengkan ketalon padupon. Bangso rong clear up arong rup tali na sengkan katalon mayalong ada por pioneer kepen ningkan ko ra pho rup tali na sengkan alama rong asar mensing bepensi ingthur pondo. Bangso phi kam singing ti penja ponsi kalitang atuma phan kachikimo asai dengpon. Ini tu kami long live team pen ladak dan arong ahitia dung labang surong clear up arong along sedolo ladak jasa be share English ku kepatua klam long sipini rong clear up alang litum ningkan ko ra pho labang so den arong ahitia dung alang litum rong chubuchilo labang so rong asar sar mensing be hin pensi pini labang so seng rup talina sengkan mate labang so golden silver jubuli alang litum labang so ketalon pon aja me alang litum dengpon lo alang litum non lama kang tuji aja me alang litum kedeng pon dia masih sidang polo Den arong hitia dung an on be arong pen kewang cheng ngahut ke niltum e donsi hem nang chikim lo la pena phi nilijir po tumta hem nang chikim dunsi don trok andolo la pen rong seng dete mesen popasi don trok an chingwai si che don sar pen rong seng det lo Napa korjang arta lo ningkan kora phoke labang sun kar kora pho alang litum ka cepat duk pon ajo ni sipini labang so rong clear dap labang so alang litum ning singkan labang so silver jubuli ketalon pon aja me alang litum deng pon lo la se churu uni alang litum labang so aja me kedeng pon tek pon la se nili dung la rong asar do pon alang li sar mensing be pen le lam thisi arju pon na chong ahok lo nang li kepalo mo pon ta athe kecing si ke ladak nili edon wet ke ba nili rong binong ke on berong hadak pensi dak wang lo rong singi pulegi wang kali edon dak nang dulu bojar tahun puson si mat hadam lo tahun adung du nasab peng choji pun puson si mat hadam dulu la si nili ta wang lo la nili ke wang alu go api nili jipu sukur sing rong pi ela supen mohendro ingti engke donsi rongpi jola son si wang lo la supe nilitum don troksi dolo la don troksi yang bongsi isi mathalo den ngoa bojar long rong pumara prangke den darong mane den terang rong pudu ta awidelo la si itun ta rong chukim nangma pula so kicing waido mathalo bang troksi vet unjita ini ate karbi rong sengi pulute bang korte bang pole dulu te choklo sar dopo cinthong sar rong hasar deuri jolason bang pho korte bang pho dulu te rong manun lo pupen si nilitum pangceng iklo Bangso hut alohi sarpo Chandra Singh Kro lapen manpeng alohi Karbiang Long Autonomous Council Deputy Chairman Rite Singh hi MLA Barim Dharam Singh Teron KLA Amai Phu Barim Suren Kramsatum Chetongdo Kecensi bangke kurang asal tu nampo, para bangke iso basa tu nampo, deuri berangke tu nampo, barika tu nampo, gendun klengsa tu nampo, sampai tu soal ini istana apa sapi tu nampo, so yang labang so along kecara apa tu menjadi apa besar pulang itu yang atum pani nampo. Bangso rong cleared up rup tali na sengkan katalon hud rong araratung ning karong pen kilun ke kan cepak lang dunsi ningarong chipi ponrenti. News report Bikram Teron Karbiang Long Live. Khatkhati Police Station kaparlo longkrang arong along kidamtang thang ne phai kora clear ni Krishna Rajgorabang raki ki chomate hor araki pena jok apiso bobita Rajgora phan nopak pen tengkhengsi apran armudetlo
Bangso aphi kedam tang thang ni phain ko ra truck ani ve Krishna Rajgora bangsatami ajo kangting our side to NC te bok terai edona hem apuru along ame thang kok that GPC apranchar mundatlo Bangso phutha khati police atuma phan pachini si adimalong an palidulo Bangso aphi kethitang arpum kelong pen raikom sai khedum sitami postmortem aphan Diphu Medical Hospital along an palilo গম্পালো যে মাইকী মানুহজনী মাৰ্ডাৰ কৰিছে তাৰ হাজবেণ্ডে আমি গৈ মাইকী মানুহজনী ডেড বডি উদ্ধাৰ কৰি পষ্টমৰ্টেম কালি হ'ল আজি ৰাতিপুৱা আমি এটা খবৰ পালোঁ যে যিটো মানুহে তাৰ নাম কৃষ্ণ ৰাজগড় মানুহে তাৰ ৱাইফক হত্যা কৰিছিলে সেই মানুহজনে ছুইচাইড কৰিছে এই জগন্নাথ মন্দিৰৰ ওচৰত এখন দোকানৰ পিছফালে এটা এই এবণ্ডেঞ্চ ছেট নিচিনা আছে এইখন মানে ঘৰৰ ভিতৰত ছুইচাইড কৰিছে আছিলে এতিয়া ডেলিভাৰীটো আমি আনিলেও আমাৰ চিফ মেডাম আহিলে আহি পেলাই ইনকুৱেষ্ট কৰিলে তাৰপিছত আমি ডেলিভাৰীটো পঠাইছোঁ বাকী যিখিনি কাম আমাৰ যিখিনি লফুল কাম Bokajan penanan terang Karbi Anglong Live Greater Diphu Bajar Committee atum penchepatir piponsi aning kanwang ason Diphu town a hitialong than rongker karklipon bomasonsi penengan ingdeng pho Diphu ahithialong than rongker arklipon kedam thang ni phai inkora troxier ni Diphu ahithialong than rongker karklipon ahut kurusara tumpen pherangkiang nu nangke pachini dona tengki vomur vokanta mesen lapen hanve akanta mesen bosi ningjepon Sonsi la soalong hempumukrang rasinja se karkli kurusar borsing tokbi Diphu athana se karkli kurusar lindok ronghang Deroma se karkli kurusar kamarongpi inglongkiri se karkli kurusar longsing rongpi inglongkiri ari soa se karkli kurusar lindok rongpi atumpensi arkli bonlo Halapu GDBC amaipu tingkreng rongpi pen pherangkyang no lam ke jai pona tengke penengan ingdeng pho aphom than rongker Diphu hithielong arkli bonlong laswalong kurusar atumpen tami mesen meet lasi kewangji hithielong tami miphun meji pusi klar dak alam the pherangkyang no nang pachini don lapen bangsolong Greater Diphu Bajar Committee dunmaipu Sar im tokbi lapen claim bang hubang phetum chetong dunsi kaddo kawe kulat ke do tumpen an esan chora proisi ingsam jin pen pachun pon News report longsodaringti Karbiang Nong Live Kedam thang ni phain kora troxier ni sangti hidi Students and Youth for Justice mariti hekpen SYJ atumpen pherangkya mai kangni pon Bangso pherangkya maya longpen lamthe ki jai pona tengke sarkar pen nangke pale IAY ya hemso ki dokela ka phan kapanong pipen ke boyda da hem tuna phan pilo lapen aninga rong rentilo moda isi ning duk me alama bangke ke ongdung a hem patang pi pedat Bokajan blog along nangkele IAY ya hemso suri hinira krep lipen krep ho aning kanpen non puanta patang thek theder Bokajan blog arlo Jasmed Lakha inkoira hini Sarupathar constituency along penlangan hemso nangkele pen ningkang potrok leng derapita non puar ni anta asai ke claim patang teder la sojok haladaga hawara rara tuma bangke aning dulu lasi non nangkele ji There project lo ni phai ke parni ke Bokajan police station along lamhoi pabon ponjia phansi je sipon lokuta pherangkya maya longpen ningjepon ke incomplete nile tum theklang serial number dak do lablo so serial number soklang lablo si pura evidence pen sinile tum labangso non ki bangji det ten bang nile tum FR tame report Lancho takali Sarupathar constituency along RJ Roads apen Ling Roads ke patang te dar photax dame Ajit Kumar Das aphan ke ramtang ar ko achitlo ni phai inkore hiniarni lamhoi pabon bonlo SYJ CCGS Rocky Tok Bipen kaningje ponke labangso hemso lapen towar ke tangte photax tame principal secretary CEM EM atum anaphanta pachini lo bonda kopia podlo ne non puanta block officer atuma phan action en pon pedet puta ningje ponthu Butharbai kang phansi mili pudamji suru butharbai kang along ile tum IM dadolo Jagat Singh ti alangli pulo elake dream road pusi pupumate alangli dream road lo
sita pinia dream road ladak theklong lo nang le tum ali ke guam simema hinoma ke nang le tum ta theklong lo kidam det ji phanang le tum ma that det nang lang ke kidam tang ne le tum pen nang anas blabang so phan ni le tum chi song lo sita piniar niam ta kadu beta em ta do lo em sita piniar ni thang action ta ve na pen alang tum pu lo development tu sita thang development da theklong le ni tum sir bekhar Bangso Maya Long CCSYJ Rocky Togi BDC Amaipu Longbamon Rongbong Lapen SYJ Asong Along Claim Raperatum Chetong Bokajan Penanan Terang Karbiang Long Life Kedam Tang ni Pai Inko da Trokar ni Pen Pangcheng Ponsi ni Pai Inko da Troxier ni an Craft Awareness Jaimek Deng Pon Pen Kaddo Kawe Bangso Jaimek Along Sikik Enduna Tumapan Kipir Kethak Atherang Lapen Peri Kiroya Machine Keron Pon Karbiang long arlo setami so arlo tum ke thegason mate ki phir ke thak pen chenglok ki bu ke ralong RDP bonsi an so se lapusona sai ke claim pen ta ka prang dun thek japhan mang ponsi helping hand for artisan atum chepatir pi pon pen Gov of India Ministry of Textiles atum cherap cheturunsi bangso ajai mek deng ponlo Bangso jai me ke dam thang ni phai ko ra truck pen pang cheng ponsi ni phai ko ra truck siar ni an craft awareness mate ki phir ke thaga sai long chethan chimona jai me dipu club handloom and textile pen arboretum cum craft center long bangso jai me deng ponlo Bangso jai me ga long ka do ka be seke ke endun bang pharo isia bang phia tuma phan ki phir ke thak atherang lapen pe ri ke roi tailor machine setami ron ponlo Bangso along helping hand for artisan ke jalin pona bangphi sangpi sabina teron pi pen pherangkya thengno nangke pachini duna tengke bangso jai megalong seke nangke enduna bangphu bangphia tuma phan handloom and textile saikam a hemalong bang phokep abang phia tuma phan therang lapen dipukla balong seke ke endun bang phokep atuma phan tailor machine ronpon longlo labang so seke along pen ke charli dunlong ateng pen methang akeng ka charja pon thek ja phan mang ponsi lapusona sai deng pon no pusi ningje pon ke bapan therang ron lo la pen ladak difukla balong bangke misin si phum phokep pini ron lo sitame abhak do pot agroup do la si agroup ron pon thuji nilitum la pen Ministry of Textile la pen helping hand ke peneng pen se ke chenglang ningkan ke thoma phan sitami matipung bua kota somabai samiti pen bangeni tumha 2000 ningkan pen ta non pu anta claim bom cherap bom la pen aningkan rang sitami nitum la puson se hon sitami ron la pen therang sitami ron ver la pen akola misin sitami nilitum la sonsi ningkan wang taron pon bom la peneng abang ke akula helping hand tan pen tanang ke cerap pen aku peneng ta pangceng thulo la peneng non ke peneng ya ban bang helping hand pen aningkan wang abang ke nilitum matipung wa kota samabai samiti pen la pen nilitum ke cerap matipung bua kota samabai samiti la pen helping hand pen Gov of India Ministry of Textile la hin pen la pa ansi nilam the reject lo ka dong News report Karbiang Long Life Pini Adap Abirta ke lapansi kangtonik lo domi thak mi claim mi dam mi arni kimi